Croeso i chi gyd yma. Dwi'n gwybod bod yr link yma ddim wedi gweithio ddoe yn anffodus. Da ni ddim yn gwybod yn hollol eto pan mae hwnna wedi digwydd, ond mae ddrwg gyda ni i gyd. Da ni yn mynd i gyrru y recording allan yma i chi watchad y digwyddiad yma anyway. Ac os oes gennych chi unrhyw cwestiynau ar y diwedd, croeso i chi e-bostio fi neu Iwan neu Megan sydd yn ymuno ni heno anyway. Felly, sori am hwnna, ddim yn gwybod pam hwnna wedi digwydd, ond da ni'n falch i gael Megan a Iwan yma hefo ni heddiw i siarad am rhywbeth pwysig sydd yn sut i garddio yn carbon negyddol. Mae rhywbeth dydy lot o bobl ddim yn meddwl amdan yn aml iawn. Mae wedi bod dan yr eiddo, basically, tra mae pobl arall wedi bod yn siarad amdan ceir a trydan a pethau sydd yn rhyddhau carbon deuocsid, a mae rhywbeth dydy lot o bobl ddim yn meddwl amdan. Felly, oedd fforwm ieuenctid ni yn meddwl fysa fo'n amser dda iawn i codi'r pwnc yma a dechrau siarad amdano fo. Felly, mae Megan Parkinson hefo ni heno yma, sydd yn un o'r pobl ifanc ar ein fforwm, ac rwan yn arbenigwr mewn pethau i wneud efo carbon deuocsid ac natur, swn i'n deud, anyway. Felly, diolch am ymuno ni heno yma, Megan. Ac, helo, sorry, mutio dy hun i deud helo bach. Ac mae Iwan Edwards wedi ymuno ni hefyd, a mae Iwan yn gweithio efo ni fel swyddog cymunedol a bywyd gwyllt, ond hefyd mae Iwan ychydig bach yn celebrity yng Ngogledd Cymru ac ar draws Cymru, oherwydd bod o wedi bod yn gwneud garddio mwy am ychydig o blynyddoedd ar S4C. Felly, croeso i chi hefyd, Iwan, at y digwyddiad yma yno. Diolch yn fawr, Andy. Ys ti'n deud fi bod ti'n mynd i ddeud hynny? Diolch yn fawr beth bynnag. Felly, i dechrau sgwrs yma, o'n i eisiau jyst rhoi ychydig bach o wybodaeth i bawb amdan yr argyfwng hinsawdd. Mae llwyth o bobl yn gwybod amdan yr argyfwng hinsawdd, oherwydd bod o wedi bod ar y newyddion am ychydig o flynyddoedd. Ond ers y chwildro diwydiannol, y Industrial Revolution, mae maent o garbon deuocsid yn eich hatmosffer wedi codi o 278 parts per miliwn, ydy'r ppm yna, i 417 parts per miliwn. A mae hwnna'n broblem enfawr oherwydd bod carbon deuocsid yn behafio fel blancad ar gyfer ein byd ni. Mwy o carbon deuocsid sydd yn atmosffer, mwy o gres yn aros i fewn yr atmosffer. Ac mae hwnna yn dod â lot o broblemau efo fo. Fel da chi'n gallu gweld ar y lluniau yna yn y canol, ar y chwith ydy corwynt Katrina, oedd yn un o'r stormydd cryfach da ni erioed wedi gweld ar y planed. Ar y dde ydy yn cyffredinol, just yn heatwave. Dwi'n gwybod lle mae o, dwi'n meddwl rhywle yn Asia, Llaintiad, dwi'n gwybod, ond just yn dangos bod y tymheredd yn mynd i fyny yn just o cyffredinol. Ond y llun pwysica ar y sleid yma ydy'r un yn y canol. Oherwydd bod lot o bobl yn meddwl yr argyfwng hinsawdd ydy rhywbeth sydd yn digwydd ar led. Mae'n digwydd yn America, mae'n digwydd yn Asia, llefydd arall yn Ewrop. Ond actually, llun yn y canol ydy pentref bach o'r enw Fairborn yng Ngwynedd. Ac nôl i gwyddonwyr ac lot o bobl ar draws Ewrop, mi fydd y pobl yn byw yn Fairborn, y climate refugees cyntaf yn Ewrop ella, oherwydd bod y môr a lefel y môr yn codi gymaint, mae'n mynd i boddi y pentref dros ychydig o gannoedd o blynyddoedd nesaf. Da ni ddim yn hollol siŵr pryd fydd o. Ond fi, wneith ardal yna troi i fewn i saltmarsh arall. Sydd yn just dangos, really, dydy'r problem yna ddim yn rhywbeth sydd yn digwydd dim ond ar led. Mae'n digwydd lawr y ffordd ohono ni, ac mae'n digwydd yng Nghymru. A fydd yr effeithiau newid hinsawdd yn cael ei teimlo ar draws Cymru. Ond efo'n gilydd, da ni'n gallu gwneud rhywbeth amdano fo. Mae'n y pethau da ni'n gallu gwneud adra, mae'n y pethau da ni'n gallu gwneud efo y pobl sy'n gwneud y penderfyniadau yma yng Nghymru. Ac mae'n pwysig iawn i meddwl, hyd yn oed bod ni'n just un neu ddau person, da ni'n gallu gweithio efo'n gilydd i gael effaith mawr. O'n i eisiau dangos hefyd slide sydyn i dangos sut mae tymheredd wedi newid dros amser hefyd, achos mae'n pwysig i dangos bod shifting baselines, da ni'n galw nhw, mae'n pwysig i dangos mi oedd y tymheredd lot llai yn cyfartaledd ar draws y byd yn 1880 nag mae o rwan yn 2020. Felly, da chi'n gallu gweld yna, yn cyffredinol, mae tymheredd wedi codi tua 1 gradd ac rwan mae amser rwan yn pwythach na mae erioed wedi bod ar ein cofnodion ni. Felly, da ni eisiau gwybod lle mae hwnna i gyd wedi dod o.
Felly, mae graff yma, a Megan a Iwan, ydych chi wedi gweld y graff yma o blaen? Na? Wel, mae'n 2016, o worldindata.org mae wedi dod o. Ond mae graff yma'n pwysig, os mae'n dangos actually bod 73.2% o ein emissions byd eang yn dod o gynhyrchu egni rhyw ffordd a trydan. Ella mae hwnna'n neud efo diwydiant, neu ella mae hwnna'n ceir ni y trafnidiaeth, neu hedfan, neu rhywbeth fel yna. Ond actually mae rhan fwyaf o'n efo yn dod o egni. Ac dwi'n meddwl mae hwnna'n amazing i weld, actually, achos da ni'n meddwl yn cyffredinol, mae'n just dod o bob man, a mae'n lot o bethau gwahanol yn neud o, but actually mae rhan fwyaf ydi egni a llefydd gwahanol o dan y saflan fan'na. Yn amlwg, da ni'n gallu gweld y sector amaethyddol yna hefyd, gwastraff a diwydiant, a llefydd gwahanol o dan hwnna, lle mae greenhouse gases i gyd yn dod o. Ond beth dwi'n licio weld yn y graff bach yma ydy, mae'n llefydd actually, da ni'n gallu newid os da ni'n meddwl amdano fo. Fel ar y gwaelod yna, residential buildings ydy 10.9% o'r emissions ar y graff yma cyfan. Mae nhw'n basically golygu insulation yn tai ni. Mae nhw'n golygu os da ni'n defnyddio paneli solar, neu os da ni'n defnyddio tamwydd ffosil. Sut da ni'n cynhesu yn tai ni ydy hwnna. Da ni hefyd yn gallu gweld aviation yn fan'na, hedfan yn y ffodus os da ni eisiau lleihau effaith da ni'n gael fel pobl ar y planed. Da ni angen atal fflio bob man rownd y byd a trio lleihau maent o awyren sydd yn yr awyr. Trafnidiaeth ar y ffyrdd, os da ni'n defnyddio buses, a os da ni'n defnyddio trenau, fysa carbon footprint ni i gyd yn mynd lawr. Da ni hefyd yn gallu weld yna, mond ychydig bach mae o, ond food and tobacco ydy 1% yna. Defnyddio egni i cynhyrchu bwyd a defnyddio egni i cynhyrchu tobacco yn cymryd 1%. Sydd yn rhywbeth da ni'n gallu newid hefyd os da ni'n meddwl am lle mae bwyd ni'n dod o. Tirlenwi, y landfills yna, 1.9%. Mae eitha newydd, da ni wedi ffeindio allan bod bwyd yn ein biniau di yn rhyddhau llwyth o methan, a mae methan yn waith na carbon dioxide ar gyfer wneud y greenhouse effect. Felly mae yna lot o nwyau sy'n dod allan o y tirlenwi ni. A fel da ni'n gallu weld yn sydyn yn fyny yna hefyd, ydy livestock yn mynd yn cynhyrchu cig, essentially. Dwi wedi siarad digon amdano fo, mae gyda fi anwyd hefyd, felly mae'n resti yn just mynd a just yn cael. Felly, na i gofyn i Iwan yn Megan yn sydyn rhywbeth felly. Beth ydy'r prif beth gall unigolyn yng Nghymru yn wneud i leihau faint o carbon dioxide maen nhw'n rhyddhau? Throw it out there. Be ydych chi'ch ddau'n feddwl? Ti eisiau mynd i gyntaf, Megan? Chi siwr? Ie. So, y peth dwi'n meddwl gall pobl wneud ydy defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus. Mae'r graff yna'n dangos bod egni sy'n dod o ceir yn rhyddhau lot o carbon deuocsid. Felly, os ydych chi'n gallu defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus, mae hynny'n gret. Ond dwi'n gwybod mae hyn yn anodd os ydych chi'n byw yn Cymru ac yn enwedig Gogledd Cymru, a mae'n costio lot hefyd. So, da ni isio routes gwell i trafnidiaeth gyhoeddus. Hefyd, yn dilyn o'r graff, edrych ar sut da chi'n gwersygu eich tai, a feddwl am sut mae eich tai wedi ei insuleiddio. Mae tai yn Cymru yn hen, wedi gwneud allan o carreg oer, felly mae yna lot o gres yn gallu rhyddhau allan o'ch tai. So os ydych chi efo atig neu llefydd yn eich tai sy'n ddim yn cael ei defnyddio, ella edrych am sut gallech chi insuleiddio eich tai yn well. Fantastic, ia. Sy'n ni'n dweud trafeilio llai, gwresogi llai, fel mae Megan wedi dweud. Boed rwy'n yn gwneud hynny drwy insuleiddio'r tŷ, neu yn gwisgo mwy o ddillad pe maen nhw'n y tŷ, pethau syml iawn fel hynna.
Bita llai o gig. Mae hwnna yn rhywbeth hawdd iawn mae'r unigolyn yn gallu i'w wneud. Wrth gwrs, tyfu mwy. Mae'r ddau beth yna'n cyd-fynd efo'i gilydd. A dwi'n siŵr fyddwn ni'n sôn ychydig bach mwy nes ymlaen amdan yn gallu ni, neu gwella yn gallu ni dyfu mwy o fwyd i ni'n hunain. Ond sy'n ni'n dweud mai y prif beth ydy, ar wahân i'r pethau mae'r unigolyn yn gallu dylanwadu, dwi'n meddwl fysa'r gair fysa ni'n dweud. Dylanwadu eich ffrindiau, dylanwadu eich teulu, dylanwadu yr cyhoedd mewn unrhyw ffordd ydych chi'n gallu, ar y gwefannau cymdeithasol, ar y we, ac hefyd dylanwadu yr pobl pwysig, y pobl sydd yn meddwl bod nhw'n bwysig, sef y pobl sydd yn creu y polisi yma. So mae lot o bŵer mewn sgwennu llythyr at eich AMs neu PMs ac at yr pobl sydd wedi cael i'w, sydd yn gweithio mewn politics. Felly, dylanwadu sy'n ni'n deud ydy'r un o'r pethau gorau fedrwch chi'n neud. O'n i'n disgwyl chi'ch ddau ddeud llwyth o bethau, a ydych chi wedi hefyd. Felly mae'n gret hefyd, achos mae'n dangos bod mae'n llwyth o bethau da ni gallu gwneud fel pobl. Ond gret i glywed heina, dwi'n cytuno efo bob un o'n nhw. Fyddwn ni'n siarad amdan rhai o'n nhw wedyn, a dwi'n meddwl. Gret, diolch yn fawr. Felly, nawn ni symud ymlaen i carbon deuocsid yn Ein Gerddi. Ac eto, mi fyddwn ni'n trafod lot o bethau gwahanol yma. Mae'n un peth arall da ni'n gallu gwneud i gael effaith positif ar y planed. Ond mae'n jyst ychydig bach, ychydig bethau bach da ni'n gallu gwneud i creu y newidiad yma. Da ni'n mynd i trafod 7, dwi'n meddwl nhw, ac y 7 heno da ni'n mynd i trafod yw pridd, compost, natur, bwyd, offer trydanol, concret a phlastig. Mae yna pethau arall, mae'n siŵr, yn gerddi ni sydd yn rhyddhau carbon dioxide, ond heina ydy'r prif pethau sydd yn gallu cael effeithiau drwg a negyddol ar y planed. Ac i ddechrau efo, mae Megan yn mynd i siarad efo ni amdan pridd, ac y problemau da ni gael efo pridd yn Ein Gerddi ni. Felly, Megan. Diolch. Da ni gyd efo pridd yn ein garddiau. A mae'r prif problemau sy'n dod efo hyn ydy defnyddio mawn, palu a cymegion sy'n lladd creaduriaid. So, yn gyntaf, mae mawn yn storio carbon, a mae hyn yn hanfodol i taclo newid hinsawdd. Pan mae mawn yn y daear, mae ganddo lot o ddŵr, a mae hyn yn atal mater organig rhag dadlo fyny. Pan mae hyn yn cael ei claddio fyny, mae'r ocsigen yn cael at y mater organig, ac mae hyn yn rhoi kickstart i'r proses dadlo fyny, sydd yn dechrau rhyddhau carbon deuocsid at yr atmosffer. Mae llefydd lle mae yna mawn yn Cymru, mae'r habitats yma'n hanfodol achos mae'n storio mwy carbon na'r Amazon rainforest. Mae'n hanfodol. Felly, os da ni'n defnyddio opsiynau compost sydd ddim yn defnyddio mawn, bydd hyn yn helpu cadw'r habitats hanfodol yma. Efo palu, da ni gyd angen weithio troi ein pridd drosodd, trio cael ocsigen ato fo, ond mae hyn yn gallu bod yn problem achos mae'n rhyddhau carbon deuocsid. Mae hyn yn hefyd yn gallu effeithio microorganisms sydd yn da i'n pridd. A hefyd cymegion, pethau fel herbicides a pesticides. Efallai, da ni'n meddwl da ni angen nhw i ffrwythau a llysiau neu'n blodau. Ond mae yna opsiynau sy'n well sydd ddim yn lladd ein creaduriaid pwysig. Pam ydy pobl yn defnyddio mawn ta? Be ydy'r rheswm mae pobl yn defnyddio mawn? So mae'n dda i at pridd sydd llawn clai. Mae'n
mae pobl yn meddwl bod o'n adio nutrients i'ch pridd, ond ddim yn necessarily gywir. Mae'n base, so da chi'n gallu adio lot o nutrients eraill ato fo i llwyth o planhigion. Ond gan fod o'n mor bwysig i helpu taclo newid hinsawdd, da ni angen cadw fo yn y ddaear i storio'r carbon ma. Pwysig iawn de. Felly, un o'r datrysiadau dwi'n mynd i gesio ydi atal defnyddio mewn. Atal defnyddio mewn. Mae'r datrysiadau arall ta, ydyn ni'n gallu gwneud? Wel, jyst i adio, mae yna lot o opsiynau eraill i defnyddio mewn, so mae yna pethau fel dail sydd wedi hanner dadlefynu. Da chi'n gallu creu biniau llwydni dail. Mae hynny'n dda i adio creaduriaid a nutrients i'ch pridd. Da chi'n gallu defnyddio compost, a byddwn ni'n siarad mwy amdan hyn, ei defnyddio pethau fel scrapio bwyd, scrapio'r gardd a papur. A mae yna opsiynau eraill fel tail ceffyl sy'n da i planhigion specific fel roses. A mae'n dda i adio ocsigen a i iechyd eich pridd hefyd. Felly mae pridd yn bwysig yn amlwg, achos mae bob dim yn tyfu allan o'n yma. Felly, tra da ni'n siarad am bob dim, dwi'n meddwl mae pridd ydy'r un o'r pethau pwysica da ni'n mynd i siarad amdano heno, oherwydd bod o'n pwysig iawn o draws y byd i tyfu bob dim da ni'n bwyta. Ie, so ni'n ychwanegu, yn aml iawn mae pobl yn meddwl am pridd fatha mwd. Dwi'n cael llawer o sylw, ond mae o'n fyd yn i'w hun. Da ni'n gwybod llawer iawn am y pridd oherwydd bod bob beth yn bodoli ar sail microscopic. Mae o'n fyd da ni ddim yn ei weld, ond mae o'n fyd hynod o bwysig. A fel oedd ti'n deud, Andy, fysa ni'n gallu tyfu unrhyw beth oni bai amdan y pridd. Fysa ni ddim coed yn tyfu oni bai am y pridd. Os oes gen ni coed, oes gen ni ddim ocsigen. Os oes gen ni ddim ocsigen, da ni ddim yn mynd i fod yma'n hir. Felly, mae o'n tanseilio bob peth da ni'n neud. Felly, mae o werth rhoi'r sylw i'r pridd yn ein gerddi ni, ar ein ffermydd ni, yn ein trefi ac yn ein dinasoedd ni hefyd. Dwi wedi clywed, mae yna llwyth o creaduriaid bach, da ni dal ddim wedi adnabod eto, da ni ddim wedi disgrifio nhw yn pridd, oherwydd bod nhw mor bach, a da ni ddim yn gwybod sut mae'n bob dim gweithio fo'n gilydd i cadw'r pridd yn iach. Ie, mae yna rhyw ddywediad yn does, mae yna fwy o fywyd mewn llond llwy de o bridd na sy'n o bobl ar y blaned. Mae yna 7 biliwn o bobl ar y blaned, a mae yna fwy o fywyd mewn llwy de. Felly mae hynny'n rhoi rhyw fath o syniad o'r byd sydd yn bodoli o dan ein traed ni. Pwysig iawn. Swn i'n gallu siarad yn bridd am ages, ond roedd yn ymlaen at bwyd, dwi'n meddwl. Oherwydd bod bwyd yn tyfu allan o bridd, ac mae yna problemau yn anffodus byd eang i wneud efo bwyd hefyd. Iwan, ydych chi eisiau mynd â ni trwy hein? Ie, so cychwyn efo milltiroedd bwyd. Dwi'n plannu lot o goed ffrwythau mewn perllenni cymunedol ac hefyd mewn ysgolion. Dwi'n gweithio efo plant mewn ysgolion, dwi'n siarad amdan afale. A rhan mwyaf o'r plant yn hoffi bita afale. Ac dwi'n gofyn lle mae'r afal yna wedi dod o. Ac yn aml iawn, os ydych chi sbio yn y bowlen ffrwythau ar y bwrdd, mae yna sticer ar yr afal. Ac yn aml, fydd y sticer yna'n deud o ba wlad mae'r afal yna wedi dod o. Yn aml iawn, maen nhw'n dod o Ffrainc, weithiau De Affrica, ond ar y mwyaf, rhan fwyaf o'r afalau sydd yn cael ei mewnforio i mewn i'r wlad yma yn dod o Seland Newydd.
os ydych chi'n gwybod eich daearyddiaeth, da ni'n fama, a mae Seland Newydd yn fama. 10,000 o filltiroedd i ffwrdd. Ac wrth feddwl bod gyda ni'r hinsawdd a'r tywydd gorau yn y byd ar gyfer tyfu a fale yma ym Rydym, dio ddim yn gwneud llawer o synwyr hyd yn oed i blentyn sydd yn 8 oed bod ni yn mewnfudo bwyd o 10,000 o filltiroedd i ffwrdd. A'r holl carbon sydd yn cael ei ddefnyddio yn yr trafnidiaeth o Seland Newydd, yr oeri, yr cynnyrch, yr vacuum sealing, yr refrigerators, wedyn mae'n mynd mewn lori i ryw depo sydd yn defnyddio tanwydd. Mae o wedyn mynd ar awyren neu mynd ar gwch. Mae o eto yn defnyddio tanwydd i gyrraedd y wlad yma. Wedyn mae'n cael i'w dadlwytho. Mae yna lori yn mynd i bigo fo fyny. Trafeilio yr holl ffordd wedyn i'r depo mawr, yr archfarchnad. Mwy o loris wedyn yn dod i nôl yr cynnyrch yna o'r depo i fynd â nhw i'r archfarchnad lleol. Ydych chi wedyn yn neidio yn eich car i ddreifio lawr i'r archfarchnad, i brynu eich ffrwythau, i brynu eich afalau, trafeilio'r holl ffordd nôl adre, i roed yr afal ne ar y bwrdd yn ganol yr bolen ffrwythau. So mae'r afal bach yna wedi trafeilio yn bell iawn a wedi defnyddio lot fawr o carbon i gyrraedd eich bwrdd bwyd chi. Ac wrth gwrs, allwn ni dderbyn efo pethau fatha pinafol neu coconuts, cnau coco. Dydyn ni ddim yn gallu tyfu heina yn y wlad yma, mae hynny ddigon teg. Ond mae posib tyfu pethau fatha afalau, ag gellig, ceirios, eirin gwyllt. Mae draddodiad yma ym Rhydain am dyfu coed ffrwythau, ac felly does e ddim esgus iddyn ni fod yn mewnforio bwyd o bellteroedd y byd. Mae hefyd yn bwysig bod ni'n bita yn dymhorol, so dydyn ni ddim yn disgwyl cael afalau yn mis Ebrill, oherwydd dydyn nhw ddim ar gael o gwmpas yr adeg yna. Felly, mae yna lot, fel garddwr, dwi'n cael lot fawr o fwynhad o fita hefo'r tymhorau. A dwi'n meddwl bod rhywun mond yn dod i ddallt beth i tymor pob cnwd os dyn nhw'n trio tyfu fo i hunain. Dwi wedi llwyddo i dyfu pinafal, ond nes i mond cael un, so... Da iawn. Hynny ddim cweit mor hawdd. Ond, chymod, mae lot o bobl wedi cael ei fewn i'r arferiad o'n o sbio ar y labelau a maen nhw'n mynd i'r archfarchnad ac gweld, lle mae'r asparagus yma wedi dod o? Wel, yn aml iawn, mae'n dod o chili. A eto, dydy chili ddim lawr y ffordd o Gogledd Cymru. Mae o'n bell iawn i ffwrdd. Felly, mae'n gyfrifoldeb ar ni gyd i sbio ar lle mae'r bwyd yn dod o. Fynd chi yn yr archfarchnad, cadwch lygad allan am gynnyrch Prydeinig, a sbiwch am yr tractor coch, yr arwydd yna sydd yn deud iddo wedi cael ei dyfu yn gynaladwyol, ond hefyd wedi cael ei dyfu yn y wlad yma. A wedyn symud ymlaen wedyn i rhai o'r cnydau yna da ni yn gweld ar y silffoedd yn yr archfarchnad, a faint o fewnbwn carbon sydd i'w angen i dyfu rhai o'r cnydau yma. Ac mae soia yn un amlwg yn dydi. A'r llun sydd gennym ni o'n blaen i fanna ydy'r coedwigoedd glaw sydd yn cael i'w torri lawr i wneud lle ar gyfer yr global demand sydd yn bodoli ar gyfer soia. Mae cig iar yn cig gwyn, mae o'n cig iach, mae o'n cig eitha hawdd i'w gynhyrchu,
Ond mae lot fawr o'r ieir da ni'n ei fita yn y wlad yma yn cael ei bwydo ar soia, a mae'r soia yna yn cael ei dyfu ar raddfa anferthol yn ardaloedd arall o'r byd. Ac i gyd eto yn cael ei mewnforio i fewn i'r wlad yma. Ac yn aml iawn yn yr ardaloedd lle maen nhw'n tyfu, mae gennyn nhw'r haul, mae gennyn nhw'r gres, ond dysgryn nhw ddim y dŵr. Hynny yw, dydy ddim yn bwrw glaw gymaint yma yng Ngogledd Cymru. Felly mae'n rhaid dyfrio, a mae'r broses o dyfrio yn wastraffus iawn o ran yr egni sy'n i'w gymryd i pwmpio'r dŵr, i chwistrellu'r dŵr, ac hefyd i birhau'r dŵr. Felly mae'n lot o gyfrifoldeb arno ni i feddwl amdan lle mae'n bwyd ni'n dod o, sut mae o'n cael ei dyfu, a be ydy'r footprints, yr carbon footprints sydd yn bodoli tu ôl i'r bwyd yna. Nes i sôn yn gynt amdan tyfu bwyd yn hunain, ac un o'r pethau hawdd mae rhywun yn gallu gwneud heb llawer o strach i lleihau faint o gig da ni'n fwyta. Mae yna astudiaethau diddorol iawn wedi bod yn y newyddion dros y 2-3 mlynedd diwethaf yma, lle maen nhw'n cymharu brains o carbon sydd yn cael ei ddefnyddio i greu cnydau gwahanol. Felly, os ydych chi'n mynd i brynu beef burgers i gael ar eich barbecue, wel, mae'r carbon footprint ar heina yn andros uchel, ac oherwydd mae o'n cymryd lot fwy o dir i dyfu un buwch, os newch chi roed fel hynna. Ieir, mae ieir yn chydig bach mwy eco-friendly i dyfu, wrth eto ddefnyddio'r gair yna, ac dy'r carbon footprint ddim cweit mor ddrwg a ydi o hefo cig coch, hefo gwartheg. Os ydych chi wedyn yn mynd i dyfu ffrwythau a llysiau, mi ydych chi dyfu lot mwy o fwyd o ran pwysau na fedrwch chi mewn anifeiliaid. Felly, mewn acer o dir, ydych chi dyfu lot mwy o fwyd yn byw ar diet llysieuol na feswch chi os ydych chi'n bita cig. Does gynna ddim y ffigurau i gefnogi beth dwi'n dweud, ond os newch chi sbio ar y we neu sbio yn y papur y newydd, mae'r ffigurau yn anhygoel o ran y cymhariaeth o brains o carbon mae'n gymryd i chi bita beef burger a be ydi o i bita'r lettuce sydd yn eich beef burger chi. Mae'n really gwir. Dwi'n gweld hwnna, mae'n resource fi'n gallu meddwl amdan, lle dwi'n gweld hwnna, dwi'n meddwl. A mae llun yn y slide yma, neud i fi teimlo'n trist, neud i fi teimlo'n trist, mae'n bod mae'r llwyth o'r coedwig a'r coedwigoedd dros Brazil a pethau wedi cael ei torri lawr ar gyfer ein bwyd ni. A ti'n gallu gweld yna, bael amrywiaeth yr coedwig erbyn just sgwar plaen o tir yna. Mae'n, trist iawn. Diolch yn gwneud synwyr yna. Da ni'n jyst yn sôn amdan ffarmio, da ni'n sôn am colled cynefin, ac un o'r cynefinoedd pwysica ar y blaned, oherwydd bod mae'n gymaint o goed yn bodoli yn yr coedwigoedd glaw yma. Maen nhw'n gynhyrchu gymaint o ocsigen. Maen nhw'n deud nid mae y coedwigoedd glaw wedi ysgyfaint y ddeiar. So, da ni yn gwneud pethau'n hyd o'r gwaith i ni'n hunain wrth gael gwared ar yr un cynefin pwysica ar y blaned, ar wahân i wrach algae, phytoplankton yn y moroedd, ond coedwigoedd glaw yn hanfodol bwysig ar gyfer bioamrywiaeth, ar gyfer yr ocsigen da ni'n anadlu, ac oherwydd maen nhw yn heiddi bodoli. Mae o'n drist iawn gweld llun fel hynna, dydy. Dwi'n meddwl bod o'n pwysig a dio hefyd bod gall pobl jyst dweud
pam nech chi jyst plannu fwy o coed, os da ni'n torri rhai lawr pam da ni'n jyst yn plannu mwy, ond y peth pwysicaf ydy bod yr coed yn yr llefydd ma hein wedi establisho drost cannoedd o blynyddoedd, ac os da ni'n plannu yr un faint coed bydd hein ddim yn prosesu digon o carbon i wneud fyny at y rhai da ni wedi colli. Ia, pwynt da mae gan, a beth sy'n ni'n ychwanegu at hynny ydy, bod os da chi'n sbio ar y llun yn fanna wan, ac da chi'n meddwl am yr effeithiau'r tywydd, y glaw yn disgyn ac yn taro'r coed, mae'r coed yn sicrhau nad ydy'r dŵr yna yn hitio'r pridd ac yn golchi'r pridd i lawr i fewn i'r afonydd. Mae yna lot fawr o straeon yn does yn yr ardal Amazon, lle pan mae'n bwrw glaw yn galed, mae'r pridd yn cael ei olchi mewn miloedd a miloedd o dinelli fewn i'r afonydd, sydd yn cael effaith ar gynefin arall. Unwaith da chi wedi torri'r coed neu lawr, mae'r pridd yn mynd i ddiflannu yn gyflym iawn. Ac dio ddim yn mynd i fod yn bosib i blannu'r coed yn ôl oherwydd y pridd wedi mynd. Ac cofiwch, mae pridd yn rhywbeth sydd yn cymryd cannoedd, os nad miloedd o flynyddoedd i gael i'w greu yn y lle cyntaf. Iddo fo gael olchi i lawr i fewn i'r afonydd. Felly mae'r coedwigoedd yma yn gwneud gymaint o... maen nhw mor bwysig ar gymaint o lefelau gwahanol. Maen nhw'n sicrhau strwythur y ddaear hefyd, sydd yn pwysig. Rhaid i ni symud ymlaen i'r datrysiadau, dwi'n meddwl, oherwydd bod hwnna'n ardal pwysig i siarad amdano hefyd, dwi'n meddwl. Da ni wedi siarad amdano hein, lot o hein yn barod i hwn, ond so neis i chi os da chi ddim yn meindio rhedeg trwy rhai o'n nhw eto, jyst yn sydyn. Just tyfu llysiau, mae posib magu ieir adre, mae hynny'n rhywbeth reit hawdd i'w wneud, a mae'r ddau system yn gweithio'n dda iawn hefo'i gilydd, oherwydd unrhyw wastraff llysiau sy'n gynhyrchu yn yr ardd, wel, mae'r ieir wrth i bodde bita nhw, mae'r ieir yn rhoi wyau iddo chi, os ydych chi eisiau, mae'r ieir yn mynd i roi cig iddo chi hefyd, ac maen nhw hefyd wrth y fita yr gwastraff o'r gegin yn ailgylchu yr gwastraff yna i fewn i tanw. Felly mae posib i chi gompostio neu defnyddio'ch ieir fel rhan o'ch system compostio yn yr ardd. Prynu bwyd yn lleol, da ni wedi sôn am hynny yn barod. Rhannu'r neges o fod yn ymwybodol am lle mae bwyd yn dod o. Mae'n lot fawr o hyn yn mynd ymlaen o wan, pobl yn teimlo cyfrifoldeb i brynu'r pethau cywir yn yr archfarchnad. Ac mae mor hawdd pigo rhywbeth i fyny yn archfarchnad a llucho fo yn y basged heb feddwl. Ond mae'n gyfrifoldeb ar ni gyd yn ddinasyddion, citizens o'r byd. Ac bod chi'n gallu gweld sut effaith mae tyfu'r cnwd yna yn ei gael ar y byd, mae o'n ddigon hawdd, hefo'r hefo'r gallu ni i edrych ag casglu gwybodaeth mwy na 'da ni erioed wedi o'r blaen. Does ddim esgus i chi beidio gwybod lle mae'ch bwyd chi'n dod o. Ac mae lot o farchnadau ffermydd lleol sydd yn gwerthu bwyd. Mae slow food movements, fatha'r chitter slow food movements, ag mae lot o caffi sydd yn hybu bwyd organig, bwyd lleol. Cefnogwch y llefydd yma. Mae bobl allan yn trio gwneud gwahaniaeth. Os ydych chi'n mynd i fynd allan i wario'ch pres, gwariwch eich pres yn rhywle sydd yn mynd i wneud gwahaniaeth. Bendant. Mae hwnna'n pwynt rili dda. Prynu lleol, a prynu o pobl sydd yn cynhyrchu bwyd yn lleol. Mae hwnna'n pwysig iawn. Just i adio at hynny, mae yna pwynt ar y glywed i cysidro fod yn llysieuwr neu vegan, a mae hyn yn bwysig i bwyta llai o cig. Ond mae'n mynd yn law efo prynu bethau sy'n lleol, achos mae yna lot o bwyd sy'n vegan sydd yn defnyddio
pethau fel soy, sy'n defnyddio lot o ddŵr neu'n dod o llefydd fel De America. Mae yna troed carbon masif i'r rhain, so mae'n bwysig os da chi yn newid eich diet, cysidro prynu bethau sy'n fwy lleol. Mae'n fwy bwysig, dwi'n meddwl. Gwneud yr ymchwil, basically, ie. Neu gofyn cwestiwn i ni, a na i pasio cwestiwn i ni efo hwnna i mlaen i chdi, Megan. Wel, maen nhw'n arwain ni yn da iawn, actually, dwi'n meddwl, i compost, herwydd bod bwyd a beth yn ei siamdan hefo ieir yna a scraps bwyd a pethau yn symud ymlaen i bod yn compost. Achos hwn di'r ffordd naturiol i actually rhoi nutrients i gyd o beth yn ei bita yn ôl i fewn i'r tir. A da ni wedi, fel pobl, di colli compostio, dwi'n meddwl, fel fatha cymdeithas. Da ni wedi anghofio sut i'n neud o, hyd yn oed oedd ni'n gwneud hwn, heb meddwl amdano fo, am miloedd y blynyddoedd ymlaen. Felly, Iwan, chdi di'r arbenigwr compost, dwi'n meddwl hefyd, felly chi mynd â ni eto trwy hein, os da chi ddim yn meindio. Iawn, sgynny ni 2 awr a hanner, oes? Awr a hanner. Ie. I just checkio. Just dim ond ar compost, felly. Ti'n hollol iawn, Andy. Mae compost, neu creu compost ni'n hunain yn un o'r pethau gorau. Da ni fel garddwyr yn gallu neud. Oherwydd mae o'n cau'r cylch maeth na. Ag dwi a mae'n ngwraig i yn tyfu lot o ffrwythau a lot o flodau a lot o llysiau. Ag da ni bob blwyddyn da ni yn gorfod prynu compost i fewn. Mae'n ddrud. Yn y gorffennol, oedd yn anodd iawn cael compost heb fawn yno fo. Oedd Megan yn sôn am effeithiau cloddio mawn yn gynt. Mi oedd hi'n anodd iawn am chydig flynyddoedd, i gael cynnyrch heb fawn, ond mae pethau wedi gwella. Yn enwedig yn yr 12 mis diwethaf yma, mae'n y shifft anferth wedi bod. Felly, does yna ddim rheswm o gwbl erbyn hyn i brynu compost sydd hefo mawn yno fo. Ond os ydych chi'n gallu creu compost eich hunain, ydych chi'n mynd i arbed pres eich hunain, a mae yn stwff drud i brynu. Mae angen lot ohono fo, yn wedi os ydych chi'n serious am dyfu y bwyd eich hunain a fod yn hunan gynhaliol. Felly, y mwy o compost ydych chi'n gallu gynhyrchu, y gorau ydi o i'r amgylchedd ac y gorau ydi o i chi eich hunain fel o ran pres. Ond mae o hefyd yn arbennig o dda ar gyfer pridd. Os ydych chi enghraifft yn mynd i brynu compost ar gyfer hau hadau, ydych chi eisiau hau eich hadau, dwi wedi cychwyn hau hadau penwythnos diwethaf yma, mae'n amser edrych ymlaen am y tymor o'n blaen yn ni. Mae'r compost ydych chi'n brynu o'r siop heb fawn yno fo, mae wedi cael ei sterileiddio, mae o'n sterilised. Felly, does na'm byd byw yno fo, mae bob beth, mae'n hollol sterile, does na'm byd byw yno fo. Ond ar gyfer, mwyn i hadau egino, mae'n bwysig bod yna enzymes naturiol yn bodoli yn y pridd. Felly, be allwch chi'n neud yn y dyddiau cynnar, os ydych chi ddim cweit di cael gafel ar compostio eto, di trio compostio chydig bach, a defnyddio hwnna, cymysgu fo hefo'ch compost ydych chi'n prynu o'r ganolfan arddio. Ac ydych chi'n ychwanegu'r elfen organig i fewn i'ch compost chi, gewch chi fwy o hwyl yn egino eich hadau. Ond wrth cau y lŵp na yn eich gardd chi, ydych chi'n rhoi'r maeth na yn ôl i fewn i'r pridd. Ydych chi'n galluogi neu gwella'r gallu y pridd i dyfu planhigion, efo greiddiau cryfach, a'r greiddiau yna wedyn yn ymestyn yn bellach i fewn i'r pridd. Mae hynny'n golygu bod yna fwy o ddŵr yn dreinio yn bellach i fewn i'r pridd, so ydych chi'n cael planhigion sy'n mynd i fod well fyth, ond hefyd, ydych chi'n helpu'r problemau sydd yn bodoli efo newid hinsawdd, efo gymaint o law yn disgyn. Mae gyda ni storm ar y ffordd tu allan, dwi'n gallu clywed y gwynt yn chwythu. Mae bywyd yn mynd i fod yn anodd iawn yn y dyfodol oherwydd eithafion tywydd. Felly mae cau y lŵp na yn eich gardd chi mynd i gyfoethogi eich pridd chi a galluogi eich pridd chi i storio fwy o carbon.
Felly mae'n gymaint o resymau i gompostio. Dydio ddim yn anodd. Cyn belled bod chi'n sticio i rhai o'r rheolau pwysig, sy'n ni'n deud bod compostio yn un o'r pethau hawsa allwch chi'n neud yn yr ardd. Ac y ffordd dwi'n offi meddwl amdano fo, heb mynd fewn i ormod o fanylion, a mae yna lyfrau wedi cael ei sgwennu amdan compostio, so mae posib i chi ddysgu lot mwy amdano fo. Ond y prif beth ydy meddwl amdano yr stwff da chi'n rhoi ar y domen compost. Meddwl amdan beth da chi'n rhoi yn eich cyrff chi'ch hunain. So mae angen, pryd da ni'n meddwl am carbohydrates a protein a mineralau, mae'n bwysig bod gennych chi diet sydd yn gyfartal, sydd yn balanced, yn does. Lot o sôn amdan balanced diet. Wel, mae'r compost heap yr un peth. Be da chi eisiau ydy cydbwysedd rhwng yr stwff brown sydd yn mynd i fewn yna. So, pan dwi'n dweud stwff brown, pethau fatha brigau, dail, cliciau pren neu wood chips, cardfwrdd, pethau sydd yn frown, pethau sydd yn sych. Ac ydych chi eisiau rhoi yr un faint o hwnna i fewn, ac ydych chi eisiau rhoi llai o hwnna i fewn, ydych chi o stwff gwyrdd. A stwff gwyrdd ydy gwastraff planhigion, gwastraff o'r gegin, beth ydych chi wedi bod yn torri'r glaswellt, yr cuttings o'r peiriant torri glaswellt, yr dail, cyn nhw droi'n frown, mae hyn i gyd yn wyrdd, iawn. A wedyn, da chi eisiau ychwanegu tua ar gyfartaledd 25:1, dyna bydd y ratio perffaith da chi eisiau. 25 green to 1 brown. Iawn, so greens, nitrogen, browns, carbon. So 25:1 ratio ydy'r ratio perffaith ar gyfer yr bacteria a'r ffwng a'r creaduriaid sydd yn dadelfynu yr stwff sydd yn eich compost chi. A wedyn, pan ydych chi'n rhoi pethau ar eich compost, ydych chi'n rhoi nhw mewn haenau. So haen o wyrdd, haen o laswellt, haen o stwff brown. Os ydych compost chi yn mynd i fod yn rhy lyb, ydych chi angen rhoi chydig bach mwy o stwff brown i fewn. Os ydych compost chi yn rhy sych, a eisiau rhoi mwy o stwff gwyrdd i fewn. So mae jyst amdan cael y balance na yn iawn yn y lle cyntaf. Y gyfrinach ydy cael digon o le. So, gennych chi, eich tomen compost, mae gennych chi rwle drws nesaf efo lle ydych chi'n stockpilio materials gwahanol. A wedyn, pan ydych chi'n llenwi eich compost heap, mae chydig bach fatha gwneud cacen. Chi'n rhoi chydig bach o hwn, chydig bach o hwnna, chydig bach o hwnna, a wedyn gadael i'r bacteria a'r pryfigenwyr gwneud i'w gwaith. Mae'n lot mwy iddo fo na hynny. Yr unig beth arall sy'n ni'n ychwanegu wrach ydy yr syniad o defnyddio mwydod neu pryfigenwyr i helpu chi dadelfynu eich gwastraff. Mae wormeries yn gweithio'n andros o dda. Mae hyd yn oed tiwb yn sefyll i fyny yn y pridd, lle ydych chi'n taflu y gwastraff bwyd a'r gwastraff o'r ardd yn y top, ac yn slo bach mae hyn yn dadelfynu a maen nhw'n suddo i fewn i'r pridd. Mae rhywbeth mor syml â hynny yn gallu gweithio yn dda. Mi allwch chi brynu y pryfigenwyr neu'r mwydod a'i roed o i fewn yna, neu, os newch chi wneud o, wneud y pryfigenwyr ffindio i ffwr yna rwsut, maen nhw'n greaduriaid arbennig. Felly, yn Saesneg fysa chi'n dweud harnessing nature. Da chi'n nyddio yr gallu i pryfigenwyr a'r rôl pwysig maen nhw'n gwneud am dadelfynu yn bwyd a'n gwastraff ni, ac defnyddio fo eich mantais chi. Da iawn. Da chi swnio'n angerddol dros compost? Wel, sy'n byd, dwi'n gwybod hyn, probably yn swnio'n reit sad, ond sy'n byd gwell na pen ti'n pigo dy compost i fyny ar ôl mae wedi bod yn eistedd drwy'r gaea, mae'r gwanwyn yn dod, a ti'n pigo'r compost na i fyny, a ti'n hogla fo, a ti'n gallu hogle yr maeth a'r daioni mae'r compost na'n mynd i wneud i'r pridd, a mae o'n stwff hudol, magical.
Brilliant. Da iawn. Dwi'n licio lliw fa hefyd. Mae'n amazing. Mae'n dywyll yn dri. Mae'n Yndi. dywyll ac yn sticky ac yn... Mae'r stwff sydd yn hwnna yn ffantastig. Dyna sydd yn gwneud eich bwyd chi dyfu mor benig o dda yn deg. Gwell ydych compost chi a gwell ydych gynhyrchu allan o'r ardd. Mae datrysiadau i wneud efo compost. Hwn di'r, nes i ffeindio hwn yn gwefan Wildlife Trust, no Wildlife Trust. Felly mae rhyw taflen pan mae gall pobl yn dilyn sydd yn dod allan efo Wildlife Trust. Dwi'n meddwl mae rysait Iwan yn swnio'n gwell ella, ond dwi'n meddwl sy'n mor tebyg ydy rysait gynnwch chi Iwan ydy yw hwn, ond fel da chi'n deud, mae'n lot o adnoddau allan yna ac efo pobl i wneud compost eu hunan. Felly, a dwi'n licio hefyd, mae'n deud yna, mae nwyau compostio hefyd yn diogenig yn lle anthropogenig. Mae hwnna'n really gwyddonol, swn i'n deud. Ond ie, dwi'n meddwl, Iwan, os da chi eisiau esbonio beth ydy gwahaniaeth rhyw biogenig a anthropogenig, tra da ni siarad am nwyau fatha carbon deuocsid a methan. Ie, lle ti'n gweld yr brawddeg na fan hynny? Ar y chwith yna, ar bwynt i. Compostio adre yn hytrach na thoffi eich bwyd yn gallu lleihau effaith y gwastraff ar y blaned gan 4%. Mae nwyau compostio hefyd yn bioorganig yn lle anthropogenig. Ie, so mae'r methane sydd yn dod o fuwch ar gau, buwch da ni'n mynd i dyfu ar gyfer y beef burger, yn rhyddhau lot fawr o methane i fewn i'r amgylchedd. Mae methane yn nwyon tŷ gwydyr gweitha, greenhouse gases gweitha yn yr amgylchedd. Oherwydd mae o'n amsugno gres gymaint, neu yn cynyddu brains da ni, mae'r byd yn dal o gres na i fewn. Ond efo'n tomenni compost, da ni'n defnyddio proses naturiol. Chi'n rhoid eich stwff i fewn yn y compost yn y cychwyn, mae'n ffrwydriad anferth o fywyd bacteria yn gyntaf. Bacteria ydy'r pethau cyntaf i fynd amdano bwyd. A wedyn, mae'n ffrwydriad yn y nifer o bacteria sydd yna. Ac dyna pryd mae'r tomen compost yn mynd yn boeth, oherwydd y bacterial activity yma sydd yn mynd ymlaen. A wedyn, fel mae amser yn mynd heibio, mae'r nifer o bacteria yn lleihau, ac mae'r compost yn cwlio lawr, a wedyn dyna pryd mae'r pryfu genwyr yn cychwyn dringo i fewn i'r domen compost. Dadelfynu be di'r bacteria ddim di gallu wneud. Ond un pwynt sy'n ni'n deud yn bwysig amdano y darlun sydd yn fanna ydy'r ychwanegiad o tail soil or manure to help break it down. So mae bethau, chymod ni'n sôn gynt amdan yr carbon to nitrogen ratio yma yn y tomenni compost ni. 25 nitrogen i 1 carbon ydy'r balance perffaith ar gyfer bacteria. Wel, tail ceffylau neu tail gwartheg organig, y ratio perffaith. So mae o'n 25 to 1 yn barod. Felly allwch chi roed hwnna yn eich tomen compost, a mae o'n beth ni'n galw'n compost activator. Mae o'n rhoid yr ffrwydriad o fywyd bacteria i fewn eich tomen compost chi. So, os ydych chi'n ffeindio bod eich compost ddim yn dadelfynu mor gyflym a ddylai fo, ychwanegwch chydig bach o compost activators. Allwch chi ddefnyddio comfrey, allwch chi ddefnyddio daradl poethion, ddefnyddio tail, neu hyd yn oed os ydych chi eisiau mynd i'r toilet, ewch i'r toilet ar y domen compost. Yn eich urea chi, mae gen i lot fawr o nitrogen, so mae urea yn compost activator andros yma. Ond na i ddim deud dim mwy amdano. Tip da, ewch i'r toilet ar dy composting. Ie. Briliant. Diolch am hwnna. Gret, so, ta, symud ymlaen ta i natur. Dydy natur ddim yn rhywbeth mae lot o bobl yn meddwl am tra da ni'n siarad amdan argyfwng hinsawdd, ond mae'n pwysig na, mae'n lot o bobl yn meddwl. Megan, ti'n mynd i mynd â fi'n trwy'r problemau, ddim problemau i wneud efo natur, obviously, problemau i beidio gael natur yn ei gerddi ni, di'r peth.
So, da ni'n colli natur, ni'n gyflym. Pethau fel pryfaid a native species sy'n hanfodol i Cymru ac i'n bywyd ac i'n bwyd ni. Shameless plug i Insect Apocalypse video ar yn YouTube. Ond ie, mae anifeiliaid yn bwysig iddyn ni byw, a da ni'n jyst yn licio nhw hefyd. So, maen nhw'n rhoi gwasanaethau ecosystem i ni fel peillio, mae hyn yn rhoi bwyd i ni, ffrwythau llysiau. Mae'n jyst yn pwysig cadw hein fel dyn ni'n gallu. Mae yna lot o gerddi sydd ddim yn denu anifeiliaid a pryfaid, felly mae yna pethau dyn gallu gwneud i helpu hynna, os ydych chi'n mynd i'r sleid nesaf, Andy. So, i ein pryfaid, da ni'n gallu creu cartrefi. Mae hyn yn hanfodol yn yr gaeaf pan mae lot o'r pryfaid yn mynd i gysgu. Da ni angen helpu nhw gadw'n gynas, rhoi lle saff iddyn nhw tan yr Gwanwyn. Felly, os ydych chi efo scrapiau yn eich gerddi fel pren, brics, potau plastig neu clai, gallu gweld yn y llun mae pren, dail, bob dim, i just creu fel hotel bach, gwesty, iddyn nhw aros dros yr gaeaf. Mae'n just yn hwyl i wneud, os ydych chi efo plant, mae'n ffordd da i trio cael nhw i licio bod yn y gardd. Nesaf bwydo adar, so enwedig yn yr gaeaf hefyd, mae'n bwysig trio bwydo gwahanol adar sydd yn gerddi. Os ydych chi rhoi lot o gwahanol fathau o bwyd fel hadau, ffrwythau, bara, steil. Maen nhw'n licio hynna. A hefyd, dwi'n yn gwybod os mae pobl yn licio hyn, efallai trio denu adar fwy fel adar ysglyfaethus. Dwi'n yn gwybod os mae pobl yn licio hynna. Ond da ni gorau edrych ar amdan bob anifeiliaid da ni'n gallu. So, fel sparrowhawks, felly maen nhw am fwydo ar adar, a da ni angen edrych amdanyn nhw. Nesaf, trio siarad efo eich pobl sy'n byw drws nesaf i chi. Mae hyn yn, da chi'n gallu creu gymuned am eich diddordebau am natur, ond hefyd efallai creu hang on, oh my god, creu ffyrdd i anifeiliaid fel dyn nhw'n ogot, fynd trwy ffens a falle, achos mae'r problem fawr ydy torri habitat i fyny. Felly os ydych chi'n siarad efo bobl sy'n byw dros nesaf i chi, efallai bydde fo'n bosib i creu twnelu trwy eich gerddi. Hefyd, defnyddio cemegau sy'n lladd anifeiliaid sy'n bwysig i'n gerddi. Dwi'n gwybod bod pobl ddim yn licio pryfaid a falle bita eich planhigion, eich llysiau. Ond maen nhw'n rhan o ecosystem. Da ni'n gorfod byw efo nhw. A felly, os da chi ddim yn licio nhw, fair enough, ond trio y ffyrdd well fel planhigion gydgymaeth sy'n denu pest oddi ar planhigion sy'n fwy bwysig. So mae un enghraifft ydy basil, mae'n arogl cryf arno fo a mae'n denu pryfaid ato fo. A hefyd, trio llofnodi efo ymgyrchoedd sy'n gwarchod natur, achos maen nhw'n gallu creu
creu gwahaniaeth i natur mewn ffordd fwy efallai, ond hefyd mae'n bosib i chi gwirfoddoli efo nhw. Byddwch chi cael y sgiliau i defnyddio yn gerddi eich hun, neu jyst creu gwahaniaeth i'ch gymuned hefyd. Right, yeah. O'n i efo, weles i cwestiwn, dwi'n meddwl, gynnar. Os mae pobl yn ofn o bywyd gwyllt a natur, be ydyn nhw'n gallu gwneud yn ein gerddi sydd yn ddim yn denu natur i fewn i'r tai nhw, ond sydd dal yn dda ar gyfer natur a bywyd gwyllt? Byswn i ddweud creu ardal o'ch gardd sy'n dda iddyn nhw, ond da chi'n gorfod fel mynd at, fel tu ôl i shed neu o dan coed sy'n allan o ffwrdd, ond mae'n dal yn lle sydd yn rhoi lle saff i nhw. Mae hyn yn dda i drenogod achos maen nhw'n licio llefydd sy'n fwy distaw, sydd ddim fel llawn bobl. So os da chi'n creu darn o'ch gardd sydd allan o'r ffwrdd, efallai byddwch chi'n rhoi lle i anifeiliaid gwahanol fod hefyd. Mae'n bod tro llwyth o pryfaid tu ôl y shed ni. Gadael tu ôl y shed i mynd yn wych. Mae'n tipa. Gres, diolch. A fel dyn ni dweud, mae natur, os oes gyda ni mwy o natur, mwy o adar, mwy o pryfaid, mwy o bob dim, mae cyrff bob dim yn cael ei wneud allan o carbon, felly mae'n actually dda ar gyfer yr argyfwng hinsawdd hefyd, os mae'n mwy o byd, os mae'n mwy o natur, mwy o pethau yn byw rhwng dyn ni. Pwysig, mae'n neges pwysig iawn, dwi'n meddwl. Yr unig beth sy'n un o'ch ydy, mae'n gerddi ni, os ydych chi'n cyfuno yn gerddi ni gyd at sy'n gilydd yn y ddeyrnas unedig, mae o'n gorchuddio fwy o ardal na'r holl warchodfeydd natur a'r holl ardaloedd gwyrdd sydd wedi cael i'w neilltio ar gyfer bywyd gwyllt. Mae o'n fwy na'r ardal yna i gyd. Felly, meddwl am, pidwch anghofio bod eich gardd chi yn rhan o'r tirlun sydd yn bodoli yn cwmpas ni. A bod o'n andros o bwysig. A mae beth ydych chi yn gwneud yn eich gerddi yn gallu cael effaith ar fywyd gwyllt yn yr ardal lle ydych chi'n byw. A jyst un beth arall i atgoffa pobl bod lot o wybodaeth ar garddio fywyd gwyllt ar gwefan yr Ymddiriedolaeth Natur Gogledd Cymru. Lot o wybodaeth yn fan'na ar beth i wneud i ddenu bywyd i fewn eich gerddi chi. Brilliant, pwysig iawn, absolutely, da iawn. Gret. Mae hwn yn, offer trydanol, mae hwn yn rhywbeth eitha niche, swn i'n dweud, ond mae'n dal rhywbeth eitha pwysig i meddwl amdan, oherwydd bod ni fel yr Ymddiriedolaeth yn defnyddio lot o offer llaw, a mewn un rheswm fysa chi yn gallu defnyddio offer llaw yr eich gerddi chi, oherwydd bod offer trydanol, maen nhw'n gallu defnyddio tanwydd a ffosil os da chi'n plygio i fewn adraf, a da chi efo gynhyrchu'r trydan sydd yn defnyddio tanwydd a ffosil. Da chi'n gallu defnyddio provider gwahanol os da chi eisiau. Ond mae offer trydanol y lot o amser yn lladd bob dim mewn un ardal. Enghraifft lawnmower os da chi'n mynd dros y lôn i gyd a ddim defnyddio chydig bach i mynd yn wyllt. Da chi'n lladd bob dim, a mae'n reit anodd i actually cadw un peth yn un saflen gwyllt ac da ar gyfer natur, a mae'n just lladd bob dim. Felly mae'n pwysig weithiau i ystyried sut da chi'n defnyddio eich offer trydanol, a os da chi actually angen defnyddio fo, neu ddim. Ella, efo privet a hedges, fysa fo'n syniad da, a lot haws actually i defnyddio. Hedge trimmer fel yr un yn llun, braidd na defnyddio secretaries gwastad, fysa'n cymryd lot hirach os da chi'n defnyddio privet, ond os da chi'n cael gwared o rhywbeth sydd yn llawn bioarwmiaeth, lot o fathau gwahanol o planhigion, fysa fo'n gwell defnyddio rhywbeth sydd ddim yn offer trydanol. Fel dwi wedi dweud yn barod, defnyddio offer llaw. Ti'n bod mae'n helpu efo iechyd corfforol pobl hefyd, os da chi'n defnyddio offer llaw.
Rhywbeth pwysig i gofio hefyd, mae'n llwyth o'r offer llaw allan yna sydd yn cael ei wneud allan o blastig a sydd yn waith ar gyfer y planed oherwydd maen nhw ddim yn para. Maen nhw'n rhad, maen nhw'n torri'n gyflym iawn ac maen nhw'n plastig. Felly mae'n bob tro'n gwell, mae'n anodd, dwi'n gwybod, oherwydd maen nhw'n costio mwy o bres. Mae'n bob tro'n werth prynu rhywbeth sy'n drytach ychydig bach, ond sydd yn mynd i bara am hirach. Oherwydd bod rhywbeth fel yna yn gallu para am ages. Mae shyfl fi er enghraifft, oedd shyfl fi yn cael ei defnyddio yn y World War II yma dal yn mynd. A dwi ddim di newid y handle, dwi ddim di newid metal arno fo, mae dal yn mynd o grandfather fi i rwan. Felly mae'n bod tro da i defnyddio rhywbeth sydd yn cryf yn sydd yn mynd i para. A ie, os bosib, da ni ddim yma i ddeud bod bulb octopus and ovo energy ydy'r supplies da chi gorau wneud, a da ni ddim yn endorsio nhw o gwbl. Mae'n lot o supplies gwahanol allan yna sydd yn neud egni gwyrdd rwan, ond mae'n bod tro werth mynd rownd i chwilio am pobl, am mudiadau, sydd yn cynhyrchu trydan mewn ffyrdd gwyrdd. Mae'n anodd rwan oherwydd bod prisiau egni yn fflio rwan, mae'n rili anodd i wneud, ond gobeithio ar ôl ni dod allan o'r situation da ni ar rwan efo egni, mae'n bod tro werth mynd rownd i chwilio rownd os mae'n cynhyrchwyr gwyrdd sydd yn gallu supplyio eich tai chi. Ac hefyd yn sydyn iawn, hefyd ydy concrete. Dwi'n siŵr bod lot o bobl ddim yn gwybod sut mor drwg mae concrete yw ar gyfer planed. Swn i'n interested i weld os mae Megan a Iwan, os da chi'n gwybod, mae 8% o emissions byd eang ni yn dod o concrete. Da chi'n gwybod yna? Mae hwnna'n actual figure, iawn. 2.5 billion o dynyllu metrig o carbon dioxide yn cael ei rhyddhau oherwydd concrete. Un o'r substances weithaf ar gyfer y planed yw concrete yn ffodus. A hyd yn oed bod pobl yn licio sy'n mae'n edrych yn ei gerddi. Yn amlwg mae'n gallu bod yn really saff hefyd os mae gennych chi rhywbeth, rhyw fatha arwyneb fatha gwastad, rhywbeth haws i ddefnyddio. Mae'n drwg ar gyfer y planed, mae'n really yn. Mae hefyd yn really ddim yn da iawn ar gyfer bywyd gwyllt chwaith. Heb law am 1 neu 2 planhigyn yn dan slew neu ddim yn wsog sydd yn gallu tyfu ar ben fo. Mae'n dim byd amdano fo sydd yn da ar gyfer ein natur, ar gyfer y planed ni efo carbon dioxide a bob dim fel yna. Felly mae'n pwysig iawn i feddwl am ffyrdd arall a chi'n gallu gael arwynebau calad yn eich gerddi chi sydd ddim yn defnyddio concrete. Pethau fel cerrig naturiol yn ymwedig os da chi'n gallu gael cerrig o unrhyw cynhyrchwyr lleol. Mae yna lot o chwareli lleol sydd yn dal yn gwneud fatha carreg. Da chi'n gallu defnyddio yn lle concrete yn eich gerddi chi. Trio defnyddio llef naturiol i fi, swn i cysau gweld concrete yn fy ngarddi. Mae hwnna'n jyst fi, dwi'n gwybod mae pobl yn gwahanol. Ond os da chi'n newydd trio meddwl amdan sut da chi'n gallu neud eich gardd chi, meddwl am bob dim, meddwl am beth sy'n da gyfer natur, beth sy'n da ar gyfer fi, lle ga i mynd allan i fwynhau ac eistedd gan bob dim. A os oes na unrhyw ffordd arall dwi'n gallu neud hwnna heb defnyddio concrete. Carreg er enghraifft, ella fysa rhywbeth arall fatha wood chip neu rhywbeth arall yn gallu bod yn gallu gweithio yn dda i chi hefyd. Mae'n jyst pwysig i wneud eich ymchwil really, ar be ydych chi'n gallu defnyddio. Fel oedd Iwan yn dweud, mae'n lot o bethau ar wildlife gardening a lot o bethau ar gardening yn cyffredinol ar ein gwefan ni. Ond os ydych chi'n gwneud ychydig bach o ymchwil o gwmpas, mae'n bod o rhywbeth ydych chi'n gallu defnyddio yn lle concrete. Felly, rhywbeth i ystyried hefyd. So ni lyfio os mae chi'ch rhaid gallu siarad efo fi amdan hwn hefyd. Felly, dwi'n siŵr bod fi ddim yn siarad gormod oherwydd bod llais fi'n colli. Ond, da ni gyd round the byd rwan, dwi'n meddwl, yn gwybod beth yw'r problemau efo plastig. Ond, oes na unrhyw syniadau sydd gennych chi amdan plastig a beth yw'r problemau efo, tra da ni siarad amdan ein gerddi ni yn ymwedig. Chydig o bethau ar yr ochr yma yn barod. Mae jyst yn bob man. Dydy Dwi'n yn edrych yn neis. gwybod be, nes i clywed ffaith, dwi'n gwybod lle mae ffaith yma wedi dod o, dwi'n licio gael sources fi o gyfer gwybodaeth pethau. Ond mae pethau maen nhw'n spredio ar y ceia yn mae'n gallu gael 7% o plastig yn efo a maen nhw'n gallu defnyddio fo. Os mae mwy na 7%, maen nhw'n cymryd plastig allan o hwnna. Ond os mae'n 7% neu llai, maen nhw'n gallu spredio fo.
rhyfan ne. Ysbryddio plastig ar ein ceiau. Achos weithio, os da chi'n mynd lawr fatha ffyrdd, like countryside roads pethau, da chi'n gweld jyst darnau bach o plastig sy'n edrych yn fwy ten, ond jyst i mewn i'r tir. Oherwydd bod nhw wedi bod yn spredio fo ar ceia, apparently. Na i gael sloth am hwnna, na i gyrru hynna allan hefo. Dwi eisiau gweld hynna, ie. Mae'n jyst yn bob man, a dydym yn edrych yn neis. A dwi'n casau pan ydych chi'n prynu blodau neu wbath o'r shops. Mae'n jyst mewn potiau, flimsy. A da ni'n endio fyny efo shed ma, efo silffwyd o'r potiau plastig. Da ni'n mynd i defnyddio nhw. Ond mae nhw, dwi'n meddwl da chi'n gallu ail defnyddio nhw i pethau fel nursery coed. Maen nhw'n defnyddio nhw ar un o reserves ni i trio tyfu coed sydd yn dda. Maen nhw'n cael eu ail defnyddio, ond bysa fo'n gwell trio tyfu planhigion o hadau sydd mewn pacet papur neu o planhigion. A just torri'r plastig allan. Mae hwnna'n bwynt rili dda, Megan. Y syniad o fabwysiadu neu tyfu planhigion chi'ch hunain. Mae'n dueddiad i bod dros hanner can mlynedd diwethaf yma, bod canolfannau garddio yn dibynnu lot mwy a mwy ar blastig. Ac dwi'n sicr wedi gweld brains o blastig ydw i'n gorfod taflu i ffwrdd sydd allan o'r ardd, so o'r bagiau compost. So mae arall i gompostio stwff chi'ch hunain. Yr potiau sydd yn dod o'r canolfannau garddio. Hanner can mlynedd yn ôl, doeddech chi'n gallu mynd i fewn i ganolfan arddio a prynu planhigyn mewn. Yr tymor i blannu planhigion oedd y geia. Ac oherwydd, ydych chi'n gallu prynu planhigion, be maen nhw'n gael yn Saesneg yn bare roots. So, gwreiddiau noeth, os liciwch chi. Ac allwch chi brynu lot fawr o blanhigion, dal i fod, ond dim gymaint ag ydych chi arfer yn wreiddiau noeth yn y geia. Ac mae o yn andros o dda, oherwydd allwch chi brynu stwff ar-lein, allwch gael ei ddanfon yn y post. Dio ddim yn pwyso gymaint oherwydd does ddim compost, does ddim potyn, mae o jyst yn planhigyn hefo'r gwreiddyn noeth mewn bag. A mi all y bag fod yn chi'n gallu ailgylchu. Felly, chybod, mae lot o'r coed a lot o'r llwyni yn enwedig ar gyfer grychoedd, da ni'n gallu cael gafel arnyn nhw yn bare roots. So mae hwnna'n tip da. Ac am hynny, chybod, mae plastig yn ddefnydd mor ddefnyddiol. Allwch chi weld pam bod o'n cael ei ddefnyddio gymaint. Ond dwi'n ddefnyddio chydig bach o ddychymyg, mae posib sidestepio yr angen i ddefnyddio gymaint o plastig. Gwneud potiau bach allan o papur newydd, mae hwnna'n reit hawdd yn edrych prynu potiau i blannu eich hadau. Mae hwnna'n un eitha hawdd i wneud. Ond os ydych chi yn gorfod prynu trays, seed trays a bethau fel yna, mi fedrwch chi brynu rei plastig o safon uchel, sydd yn mynd i bara am hanner can mlynedd. So, yn edrych na prynu'r trays plastig flimsy ma sydd yn torri mor hawdd, prynwch trays plastig o safon uchel ac ydych chi'n gallu ail ddefnyddio nhw am ddegawdau. Mae hwnna'n tip really dda, actually. Os mae'n digon hawdd i prynu fatha potiau hadau sydd yn torri ar ôl blwyddyn, a ti'n mynd coelio bod nhw'n torri mewn gyfnod, achos maen nhw'n plastig, ond maen nhw'n just mynd drwodd, a maen disintegrate i fewn i just darnau bach, sydd yn waith eto, ac yn rhywun bwlch yn ymwneud. Dwi jyst eisiau adio at hynny. Dwi'n gwybod y gair yn Cymraeg, ond mae plastig yn convenient. A da ni di, gan fod da ni'n gallu just prynu planhigion
o siops wan, da ni di anghofio sut i dechrau'r proses eto, germinating hadau ein hunan. A dwi'n gwybod mae'n cymryd amser, ond mae'n lot well i'ch pridd ac eich hunan, os da chi'n teimlo da chi wedi rhoi yr gwaith i fewn i helpu planhigyn tyfu o'r hadyn bach yma. Ti'n o'n hollol. Ie. Wel, dwi ddim yn gwybod beth rai sy'n ewch i chrau'n teimlo amdan y fflin yna ac yr ffordd ffordd really imaginative iawn i ail defnyddio plastig, poteli plastig yn ymwedig yna. Dwi'n siŵr mae'n ffyrdd gwahanol iawn i pobl i ail defnyddio i plastig mewn ffyrdd imaginative, creadigol. Dwi'n bo. Swn i ddim yn licio'r wal yna yn fy ngardd i, ond mella mewn dinas, fysa fo'n neis iawn, dwi'n bo. Dwi'n meddwl da ni'n gorau, achos nath chi ddeud Iwan bod plastig yn defnyddiol, ond da ni'n gwybod sut i defnyddio fo ar ôl y rhan cyntaf, sut da ni'n ailgylchu a ail defnyddio plastig. Felly, os da chi'n, fel nath chi ddeud, os da ni'n gallu prynu plastig sydd yn high quality, a os da ni efo syniadau sut i defnyddio fo'n dda, bysa fel wal boteli plastig i tyfu planhigion, bysa hynna'n syniad da. Achos da ni'n safio lle hefyd os da ni'n stacio nhw fyny hefyd. Green walls, mae ie. Ie. Wali a gwerth fel hein yma. Lot o ffyrdd wahanol. Ie, ti'n iawn, mae'n bwysig. Mae rhaid bod yn chydig bach yn pragmatig yn does, oherwydd mae plastig yn rhan mor fawr o'n bywydau ni, a ni wedi dod i ddibynnu arno fo gymaint. Mae'n mynd i fod yn anodd i ni jyst... Chi ddim jyst troi rowyn fori a dweud, rhaid, drafod, dwi ddim yn mynd i ddefnyddio plastig dim mwy. Rhan, mae o just yn intrinsic bron i o'n bob peth da ni'n neud ar bob diwrnod. Ond, chymod, allan ni wahaniaethu rhwng single-use plastics ag plastig o safon uchel. Y rheswm arall i ddefnyddio plastig o safon uchel ydy mae posib ailgylchio. Mae lot o single-use plastics da ni'n ddefnyddio, does na ddim posib i'w ailgylchio. Felly, os ydych chi yn mynd i ddefnyddio plastig, prynu rhywbeth o safon uchel. Ie, pwynt da iawn. Nes, we'n dod ni i pwynt nath chi codi efo fi, Iwan, dŵr, a mae'n rhywbeth pwysig iawn. I siarad amdano jyst yn sydyn iawn o diwedd digwyddiad yma. Ie, wel, mae dŵr yn... Da ni'n lwcus yng Ngogledd Cymru, da ni'n cael digon o law, ond dwi wedi ffindio hyd yn oed yn yr ardd yma adre bod yna gyfnod yn ystod y flwyddyn lle mae rhaid i fi ddyfrio mwy nag oedd arfer a gorfod gwneud. Ac yn aml iawn, mae'n digwydd yn y Gwanwyn, mae eich planhigion chi'n ifanc a maen nhw angen lot o ddŵr i dyfu, ac os ydyn nhw'n mynd am wythnos neu bythefnos heb digon o ddŵr, mae hynny'n ddigon i leihau eich cnwd chi lot fawr. Be dyn ni'n mynd i ffindio dros yr mlynedd nesaf yma, 10 mlynedd nesaf yma, ydy bod yr eithafion tywydd dwi'n gallu clywed tu allan i'r ffenest rwan, yn mynd i ddigwydd yn fwy aml. Da ni'n cael fwy o stormydd, da ni'n cael gormodedd o law ar un llaw, a wedyn, chydig wythnosau wedyn, does gen ni ddim digon o law. Felly, da ni'n mynd o un extreme i'r llall, ac dydy planhigion ddim yn hoffi hynny. Dyn nhw'n hoffi extremes, eithafion. Felly, mae'n lot allan ni'n neud o ran wella yn pridd ni, fel bod yn pridd ni yn ymddwyn mwy fath o sponge. So pan mae'n bwrw glaw, mae'r sponge yna'n chwyddo, oherwydd mae gennych chi gymaint o fater organic, organic matter yn eich pridd chi, bod y pridd yna'n gallu amsugno'r holl ddŵr yna. A mae'n wreiddiau yn tyfu yn ddifn i fewn eich pridd, felly mae'r dŵr yn llifo i lawr drwy'r micropores yma yn y pridd, a ddim yn golchi fewn i'r afonydd a wedyn i fewn i'r môr. So, mae amddiffyn y pridd yn mynd i fod yn bwysig iawn, ac sy'n ni'n dweud y peth pwysica
o bellfordd yn eich gerddi chi, yn enwedig os ydych chi'n mynd i fod yn tyfu bwyd, oherwydd, fel oedd Megan yn dweud yn y cychwyn yma, ydych chi yn, mae rhai tirio'r pridd ychydig bach, mae rhai troi y pridd ychydig bach. Dwi yn tueddu i ddefnyddio system 90 neu system di-raw, ond mae dal angen gwneud chydig bach o waith palu yn yr ardd. A be mae hynny'n golygu ydy, mae yna adegau yn y flwyddyn lle mae'ch pridd chi yn eich gardd chi yn noeth. A dydy pridd noeth ddim yn dda o gwbl. Oherwydd, y munud mae'n bwrw glaw, mae'r strwythyr y pridd yn cael ei ddinistrio, mae'r holl microbau microscopic sydd yn bodoli yn y pridd yn cael ei ddinistrio, ac mae effeithiolrwydd y pridd i dyfu planhigyn yn cael ei leihau yn syfrdanol. Felly, un o'r pethau mwyaf syml allwn ni wneud ydy sicrhau na does yna bridd noeth yn ein gerddi ni. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi yn defnyddio tomwellt neu mulch. Ac chwbl mae hynny'n golygu ydy rhyw fath o orchydd ar y pridd i stopio'r glaw rhag golchi'r maeth allan o'r pridd. Neu bod yn cardfwrdd, neu bark chip, neu compost, neu gwlan defed, neu Mae'n gymaint o bethau gwahanol lle ddefnyddio fel tomwell. Ac os ydych chi'n eisiau defnyddio tomwell, falle ellwch chi adael i'r chwyn dyfu, neu mae yna rei planhigion fatha gwrtaith gwyrdd, green manure, sef planhigion ydych chi'n hau yn y pridd, sydd yn tyfu'n andros o gyflym, ac yn gwarchod y pridd rhag yr elfennau, a wedyn cyn i nhw flodeuo, ydych chi'n troi nhw fewn i'r pridd, a nhw'n ychwanegu'r maeth yna yn ôl i fewn i'r pridd. So mae lot o systemau organic, ffarmio organic a garddio organic yn defnyddio gwrtaith gwyrdd fel system. Mae'n rhywbeth mae pobl wedi defnyddio ers canrifoedd. So green manures, os ydych chi eisiau sbio fewn i hwnna, mae hynny'n gallu bod yn andros o effeithiol. A wedyn, wrth feddwl amdan yr cyfnodau sych yna yn yr ardd, wel, mae'n amlwg beth ydych chi angen gwneud, a hynny arbed y dŵr. Felly, cafnau dŵr neu water butts. Mae gen I 4 cubic metre mawr o hen containers sydd afal dwi'n ddefnyddio yn yr ardd. So dwi'n gallu dal 4 cubic metre o ddŵr. Ac hyd yn oed efo 4 cubic metre, dwi dal yn rhedeg allan o ddŵr yn yr ardd. Felly, rhowch gymaint o water butts ydych chi'n gallu yn yr ardd, ac pan mae yn bwrw glaw, gnewch be edrych chi i arbed y dŵr neu rhag lifo i ffwrdd o'ch gerddi chi. Brilliant. Da iawn. Mae'n pwysig iawn. Mae'n gyfeddol, actually. Pwysig iawn. Da ni symud ymlaen wedyn i cwestiynau sydd yn golygu na i stopio rhannu hwnna wedyn. Diolch i chi'ch ddau, ac i bawb arall sydd yn mynd i watcho'r recording yma ar ôl o. Sori eto bod y link greiddiol nath o ddim yn gweithio am rhy reswm, ond os oes gennych chi unrhyw cwestiynau o gwbl, da chi'n gallu gofyn i ni. Mae cyfeiriad e-bost fi yn mynd i fynd allan hefo'r link YouTube ac yr e-bost i chi. Felly diolch am wrando, ac dilynwch ni ar ein gwefan. Da chi'n gallu seinio fyny am e-news ni. Mae yna llwyth bethau da chi'n gallu gwneud os da chi'n mynd at ein gwefan ni. Ond ie, diolch yn fawr am gwrando.